Südame tervisele mõjub väga hästi ka kontseptsioonitund, mida teile täna tutvustame. Tegu on minu enda kontseptsioonitunniga, Full Body Fit on nimi. Ja see treening on tegelikult mõeldud kõigile, selles mõttes, et täiesti inimene, kes ei ole näiteks kaua aega trennis käinud, saab tulla trenni ja trenni täiesti oma vastavalt oma võimetele kohandada. Et meil on selline esimene tunnipool on kardioosa, kus tõstame pulssi. Et siin on jälle, et sa ei pea mitte ühtegi hüpet tegema, mitte ühtegi jooksu, sa teed lihtsalt samm kõrvale juurde, põlve tõsted, et saab täiesti selline ka nii, et sul on pulss täiesti normaalses piiris. Ja võib ka tulla täiesti edasi olnud treenija, kes saab teha väga raske treeningu iseenda jaoks. Tõstab pulsil kõrgele üles, toome jälle alla, lõpus on meil lihaste osad, kus saad jälle ise valida raskusi, kettaid, millise raskuse treeni tahad. Väga palju harjutusi saab teha üldse oma keha raskusega. Nii et hästi palju võimalusi, hästi mitmekülgne tund. Meil on hästi palju erinevaid vahendeid, mida me kasutame. Ja selline väga-väga mõnus, väga aktiivne. Et kõik, kes käivad, siis ütlevad, et on küll raske, aga tulevad jälle tagasi. Trennis tehtavaid liigutusi vaadates pole ilmselt kahtlustki, et siit saab kenasti vormitud istmiku ja jalad. Hästi palju koormus saabki kardiotreeningute osas jalad. Me teeme oma keha raskusega kükke, väljaste kükke, hüppeid kükist. Ja teine pool on lihaste osa, kus me ka treenime muidugi alakeha ja seal me kasutame juba raskusi juurde. Et algajatel ongi see, et lihaste osas ei pea raskusi kasutama, jätkab ka oma keha raskusega. Et kuna alakeha on naistele hästi oluline, siis sellele on ka rõhku pandud, et jalad peavad tugevad olema. Et see on üks asi, mis siin treeningus on kindel igas kavas. Mehi niisuguses trennis sageli paraku ei kohta, kuigi treeneri soovitusel võiksid ka nemad aktiivsemalt kaasa lüüa, sest siin pole tegelikult midagi karta, küll aga palju võita. Jah, miski pärast on nii, et rühmatreeningutes üleüldse käib vähem mehi. Et pigem käivad mehed just lihastreeningutes, kus ei ole sammu kombinatsioone, kus ei ole sellist keerulist liikumist, et üldiselt. Meestele üldiselt jääb keeruliseks see kardioosa, kus on natukene sammu kombinatsiooni, samm põlv, samm kõrvale juurde, et see on natukene keeruline, et ilmselt sellepärast, et tegelikult koormus saavad ka mehed tegelikult väga hea koormus. Et paned endale hea raskuse lihastuse osas peale ja teed esimeses kardioosas kõrged hüpped ja väljaste hüpped ja kükid sügavad, et tegelikult saavad ka mehed väga hea koormuse. Kontseptsioonitund treenib kogu keha, mis tõttu kiiretel aegadel võib vaid selles trennis käies oma keha kenasti vormis hoida. Jaa, see on südamelihasele ongi esimene pool kardioosaot, südamelihase treening. Ja me teises pooles töötamegi tegelikult kogu keha läbi. Alustame jalgadest, me liigume, tegelikult on see teine pool rohkem sinna funksionaalsem, et kui me teeme siin kükke, väljaste kükke, siis meil töötab ka ülakeha kaasa. Et väga paljudes treeningutes on nii, et üks osa töötame ühe lihasega ainult, aga mina tegin selle treeningu sellise, et töötab mitu lihast koos. See järjest põletab jällest rohkem edasi keha, jällest seda rasva maha meil, mida meil on liiga palju siin. Ja saadki jälle sellise hästi kombineeritud raskema tunni, et töötame õlalihasega, jalad, kerelihased saab, selg saab, rinnalihas saab, triitsep saab, biitsep saab, et oleneb kavast. Mingis kavas on rohkem ühte lihast, mõnes kavas jälle vähem, et selline mõnus kombineeritud tund. Ühest küljest on teada, et trennis peab ennast natuke pingutama, aga oluline on teada ka fakte, millal tekib ülepingutamisoht. Tegelikult mina näiteks soovitan nii, et kui sa tuled esimest korda rühmatrenni või üldse sa oled rühmatrennis käinud, aga sulle ei sobi näiteks selline kõrge pulsi tõstmine, siis sa katkestadki täpselt sellisel hetkel, kus sa tunned, et sa läheb juba näiteks süda läheb pahaks näiteks või pulss liiga kõrgele, siis sa näiteks teedki pool treeningust kaasa ja sa võidki ära minna näiteks. Et see on täiesti lubatud, et järgmine kord tuled, teed ühe loo jälle rohkem ja niimoodi iga tund järjest rohkem, kui sa jõuad tunni lõpuni. Et tegelikult sa võid, siin tunnis on, me ei tee ühtegi pausi vahele tegelikult. Pausid iga üks teeb ise, millal iganes soovib, joob vett, kuivatab, tõmbab pulsi alle ja tuleb uuesti kaasa, et siin ei ole nii, et raud kindlalt sa pead kõik 55 minutit tegema kaasa, juua ei tohi, higi pühkida ei tohi, et kindlasti mitte, et kuna
lihtsalt need lood on niimoodi üksteise otsa pandud, et meie idee tegi, et hoida see pulss kogu aeg stabiilselt, kergelt üleval, et see tunni mõte ongi. Olenevalt kaasa löömise aktiivsusest ja isiklikust tahtejõust võib pulsisagedus päris kiireks minna. Pulss võib minna väga kõrgele. Ise endal olen mõõtnud, minul läks pulss, kui ma tegin pikkotust lõpuni täie jõuga kaasa. Minul läks pulss 185 kõige kõrgemal. See on tõesti, läheb väga kõrge, aga see oleneb täiesti inimesed, kui palju keegi treenitud on. Võib minna väga kõrgele. Ma olen küsinud inimeste käest tunnis ka, et palju see pulss läheb, siis ikka näist asjad ikka läheb päris korralikult üle 150, üle 160. Päris kenasti, et oleneb kui aktiivselt kaasa teha. Rutiini peletamiseks vahetab treener kava iga 3 kuu tagant. Nüüd märtsi lõpus meil tuleb uus kava ehk uus muusika, uued harjutused, uued kardioliikumised, natukene vahetame, et ei oleks kogu aeg sama. Üritame võimalikult palju kombineerida. Ütleme nii, et üritan jälle muusika ja kõik valida täpselt sellisena, et see tõmbaks käima tunnis. Hästi oluline on just rühmatreeningutes muusika, et see aitab väga-väga palju kaasa.